parte 2, taladro. En 3, 2, 1, let's go. Ya. El enchufe no anda muy bien porque mi gato hoy se me... ¿Por qué estás en el baño? Santino, vení, dame una mano, vení. Ayúdame, que estoy haciendo algo para vos. Agarrá esa taza. Dame acá. Ahí está, gracias. Ay, la puta que lo parió. Toma. Después hago más. Sí. Graba, pero corre para allá. Y la mía también está motivada en el baño porque le da miedo el ruido. El poder de la candela me ha hecho invencible y omnipotente por lo difícil del mundo inconveniente. Si alguien llegara a descubrir que la candela tiene un punto débil, podría utilizarlo para destruirme. Afortunadamente, es un secreto que nadie sabe. Dímelo, por favor, Maggie. No se lo diré a nadie. ¡Te lo prometo! Pero no olvides que no puedes decírselo a nadie. El punto es
pasame una mecha que es chiquitita, plateada. Mostrámela. Sí. Tengo algo especial reservado para mí por haber confabulado contra mí. Sentencio a la tortura de los 1000 rasquidos. ¿Qué están haciendo? ¿Qué ocurre? Pero sí fue muy cuidadoso. ¿Cómo te diste cuenta? Tengo mis métodos. Sí, y unos muy efectivos. No quiero más nada este taladro. Y no. Ya terminé, chicos. Alguien muy tonto. Como yo, justamente, Billy. Hasta la próxima. Chao, chao. Chaucito.